Late nambat 127. Pasian hauhna hong piapa. Topa in inn lampih kei leh inn lamte sepna a mawkna ahi hi. Topa in khuapi hutpih kei leh khuapi cingte cinna a mawkna ahi hi. Zingsangin tho baihin gimpi-a nangma sepsa an na nekhakna zong a mawkna mah ahi hi. Bang hang hiam cihleh amah in ama itte tungah a ihmut sung nangawn un a pia hi. En un, tate pen Topa tung pana letsong hi a, tapate pen ama hong piak thupha ahi hi. Mi khat in a khangno lai-in a neih tate pen galhangpa khut sunga a om a thaltangte tawh kibang hi. A thal lawng dimin tua bang thaltang a neipa mi lungdam ahi hi. Amah guallel ngei lo dinga, zahhuai ngei lo ding hi.